Udah malam. Ngusir nih. Iya, gua ngusir. Baju aja bagus banget ya. Ya Allah, yang maha pengasih lagi maha penyayang. Entong kepingin punya baju baru ya Allah, yang bagus buat besok karnaval. Ya Allah, Tong. Kalau emang Mbak punya duit, pasti Mbak beliin lu baju bakal karnaval. Pak Ustadz jangan sujon dulu. Gini Pak Ustadz, kalau misalnya baju Siti nih kayak begini nih, bagus apa kagak? Ya bagus, bagus. Kayak itu tuh Raden Demek. Bukan Raden Ajeng Kartini loh, Raden Demek loh. Dengerin nih buat semua nih ya. Ada pesan dari Pak Sabar. Pak Sabar nih mau ngadain itu tuh hari Kartinian. Nah, rencananya mau bikin karnaval gede-gedean ala kampung kita deh pokoknya. Jangan lupa tuh pakai pakaian yang bagus ya. Sintong aja udah ada, pakaiannya udah siap deh. Biar meriah katanya nanti tuh. Ya udah kita tutup pengajian hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya deh. Tong, baju lu yang buat karnaval bagus juga ya. Iya. Lu beli di mana? Hah? Tong kagak beli. Emak jahitin. Kagak beli. Emang malu bisa bikin secakep itu apa? Iya. Ah, ini anak jangan bohong deh lo. Tong, besok kita tukeran baju ya. Lu pakai baju gue pakai baju lo. Oh iya, bener. Jangan amat. Denger ya. Pokoknya besok kita tukeran. Enggak, Met. Kagak enak sama emak. Enak-enakin. Lu ngapain? Mau diapain Sintong? Bangor lu ya. Enggak, Pak Ustadz lagi ngobrol sama Entong. Ngobrol ngejembreng-jembreng segala lu. Bubar nggak? Bubar nggak? Assalamualaikum. Salam. Jangan deket-deket Entong. Demak. Ya diambil, Oon. Iya. Gimana sih lo? Iya. Yuk. Cepat yuk. Yuk. Udah mau hujan nih kayaknya. Angkat jemuran dulu ah. Lah, bajunya Entong kemana ya? Perasaan gua kejemur di mari. Bisa nggak ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Tong. Emak Entong cari di warung ternyata di sini. Iya Tong. Emak lagi ini cari jemuran baju karnaval lo. Perasaan emak jemur di mari. Kok kagak ada ya? Mak lupa kali. Apa jangan-jangan udah ada di dalam? Iya kali ya Tong. Udah di dalam. Ya udah yuk kita masuk yuk. Wah, cakep banget ya. Berkilau. Keren, bercahaya. Wah, akhirnya nih baju jadi milik gue. Iya. Pasti nih besok di karnaval gue yang jadi bintang. Bos, tapi kan semua orang itu udah pada tahu kalau itu bajunya Entong, bukan bajunya si bos. Iya bos, semua warga di kampung kita udah tahu kalau itu tuh bajunya si Entong. Gimana nih? Apa-apa? Ini baju nggak apa-apa deh, gue coba dulu. Iya nggak? Oh, iya. Cobain ya, bos. Sobek. Emang badan lo gede banget, jadi kagak muat di situ. Kapan lo pada ngetawain gue, ah? Gue ada ide. Gimana kalau nih baju kita hancurin aja? Jangan dihancurin. Nanti besok Sintong karena apa pakai baju apa? Demak lu dasar. Ntar habis kita hancurin, kita balikin lagi ke orangnya. Iya. Udah cakep belum? Iya, cakep-cakep. Dailah, nyobain baju aja sampai melintir-melintir begitu. Berarti kalau udah cakep, boleh deketin Hah? Apa? Deketin siapa? Entong. Eh, gua udah bilang berkali-kali ame lu ya. Gua kagak demen lu begaul sama anak maling. Kagak level, kita ini keturunan ningrat, tau? Udah cakep, cakep, cakep. Awas, gantian mau ngaca. Ya, Peh, perasaan Ma udah bawa ke Asen Taylor. Kok mesin robek juga? Kegendutan sih, Mak. Udah, Mak minggir. Cakep kan, Mak? Cakep, cakep. Wah, jelek. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Lo lihat nih hasil karya gue. Sendiri, tapi hasilnya desainer ngetop yang siapa itu namanya utang lunas. Bagusan nih. Kredit. Kalau gue jalan sama Fatime, gue yakin kalau pakai baju ini, wah cocok banget. Cocok, mendingan pacul. Gue cobain dulu. Duh, baju gua bisa bawa bentuk kayak begini ya? Mana? Lu make? Sorry Lim, tadi gue njajal bentaran. Enak apa kagak? Waduh, aduh. Gua cuci ini pakai tanah 7 kali nih. Buset, emang gue rabies? Sungguh terlalu. Iya, emang apa? Diambil sama orang. Terus gimana dong, Mak? Mak juga bingung tuh harus gimana. Assalamualaikum. Apa lagi tuh malam-malam gini? Nih si Memet sama teman-temannya mau nemuin lo. Ada apaan, Met? Gini, Tong. Tadi gue nemuin baju lu di jalan. Gue takut. Nah, gue takut. Lo kagak bisa ikut karena apa? Iya, Tong. Bener. Nih, baju lo gue balikin. Makasih, Met. Iya, makasih ya, Met ya. Untung aja ada lu, Met. Tong. Alhamdulillah, Mak. Baju karnaval Entong udah balik lagi. Iya. Baik juga tumbenan tuh si Memet jadi baik begitu. Oh, lihat dong. Hah? Hah? Sobek. Ya, Mak, kok bisa jadi kayak begini? Nih, Mak. Astagfirullahaladzim. Kok bajunya jadi begini toh? Jadi Entong kagak bisa ikut karnaval gitu? Iya dong. Akhirnya Entong kagak bakal menang. Soalnya baju gue yang paling bagus. Matt, besok lihat ya baju Siti. Pasti baju Siti tuh paling bagus. Ayo juga, Bos. Baju lu pada kagak boleh lebih bagus dari baju gue. Ya udah, sekarang lo bertiga pulang di sono. Udah malam. Ngusir nih. Iya, gue ngusir. Baju aja bagus banget ya. Ya Allah, yang maha pengasih lagi maha penyayang. Entong kepingin punya baju baru ya Allah, yang bagus buat besok karnaval. Ya Allah, Tong. Kalau emang mbak punya duit, pasti mbak beli lu baju bakal karnaval. Amin. Bajunya Bang Entong bagus sekali. Ma, Bang Entong bagus. Masya Allah. Iya, Pak. Jadi bagus sih. Kenapa? Sini, Mak. Biar Entong langsung pakai. Kita udah telat. Semuanya udah pada kumpul ya. Abang None, Encang Cing dan juga Nyababe. Semuanya pada tenang ya. Mpo Jenap, Mpo Lela, Mpo Patime tenang. Pak Ustadz, Pak Sabar tenang.